Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto ddew am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di. Teir di'n plith tywallt ysbryd arnom. Ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Crist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Eich atgoffa mae'r cyfarfodydd arbennig sydd yn dod nos Iau yma, sef y chweched. Am hanner awr di 7 Emynau Capel fydd ein gwasanaeth y Pasg. Oedfa bregethu Emynau Capel nos Iau sy'n dod. Yna hefyd mis Mai y 19, nos Iau mis Mai y 19, hanner awr di 7 Emynau Capel fydd ein noson o Emynau. Ac hefyd ein cwrdd gweddi misol sydd ar y drydydd nos Iau o bob mis Ebrill yr 20. Hoedfa nesaf pnawn Sul hefyd am hanner awr di 3 Emynau Capel. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 61, mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. 61. Bydd o'n darlleniad o'r salmau, yr 20fed salm, salm 20, dechrau'n yr adnod gyntaf. Gwrandawed yr arglwydd arnat y nydd cyfyngder enw Diw Jacob ath ddiffyno, anfoned i ti gymorth o'r cysegr a nerthed di o Seion. Cofied dy holl offrymau a bydded fodlon i'th boeth offrwm. Rhodded i ti wrth fod dy galon a chyflawned dy holl gyngor. Gorfoleddwn yn dy iachawdwriaeth di a dyrchafwn faner yn enw ein Diw. Cyflawned yr arglwydd dy holl ddymuniadau. Yr awr hon y gwn y gwared yr arglwydd ei eneiniog, fe awrendi arno o nefoedd ei sancteiddrwydd. Y nerth iechyd ei ddeheila wef. Ymddiried rhai mewn cerbydau, a rhai mewn meirch, ond na ni a gofiwn enw yr arglwydd ein Diw. Hwy a gwympasant ac asyrthiasant, ond na ni a gofydasom ac asafasom. Achub arglwydd, gwrandawed y brenin arnom yn y dydd y llefon. Bydd y bendith Diw ar iair sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi.
Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw ac trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am bob un tro ni'n gallu dod i alw arna ti yn gwybod y fod yn ein clywed, yn ein gwrando. Rwy ti wedi ateb ein gweddiau cyn i ni ei gofyn hyd yn oed. Ac o Dduw, i ni yn galw arna ti nawr, i'n helpu ni i weddio'r hyn sydd yn unol a ddywyllus di. Y byddwn ni'n gofyn y pethau y rwy ti am i ni ei gofyn. Y rwy ti wedi'n harwain i alw arna ti i ofyn am bethau mawr ohono ti. Rho felly y disgwyliadau'r ffydd hynny i ni i ddisgwyl y modd y rwy ti yn ateb y gweddiau rwy ti wedi'i rhoi i ni. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio am bethau ni'n gwybod sydd yn gywir ac yn iawn. Y byddwn ni yn cael profi o'th bresenoldeb o Dduw. Gad i ni felly i ddod yn disgwyl profi o'th bresenoldeb. I ni yn gweddio Dduw, y byd enw di'n cael ei ddyrchafu, a gad i ni ddod i ddisgwyl. Y byd enw di yn cael ei ddyrchafu gorywch pob enw arall. I ni yn gweddio Dduw, y byd enw'n cael ei ddyrchafu trwy achub eneidiau, ac i ni yn gweddio Dduw rho disgwyliadau mawr i ni. Y byddwn ni yn dod ac yn disgwyl cael gweld ffrwyth yr pregethiad o'r Efengil, y byddwn ni'n cael gweld y rhai yn dod o dywyllwch i oleuni, ac y byddi di yn cael yr holl fawl a'r clod. O Dduw, rho y weddiau ar ein cylonau ni yn ystod yr oedfa. Gad i ni fod yn ymwybodol iawn dy fod yma yn ein plith. Gad i ni fod yn ymwybodol iawn hefyd y gallu'n pechod yr i ffwr, ac felly o Dduw, i ni'n gweddio byddi di maddau ni am ein caledwch, maddau ni am ein anghrediniaeth, maddau ni o Dduw yn aml, ein bod trwy ein bywydau fel petai yn dweud wrthyt, nad ydyn ni am dy bresenoldeb, nad ydyn ni am i ti weithio yn rymus. Mae dyna'r geiriau sydd yn dod allan o'n gene, ond o Dduw, yr hyn sydd yn ein cylonau efallai i'r gwrthwyneb. Ein bod ni'n digon bodlon ein byd, ein bod ni'n digon hapus gyda'r patrwm dyddiol sydd gennym, ac efallai o Dduw, yr hyn sydd yn wir yn ein cylonau, nad ydyn ni am ormod o newid ac ymyrraeth yn ein bywydau dyddiol. O Dduw, maddau ni am hyn. Maddau ni am ein bywydau sydd yn dy yryd i ffwrdd mor aml. I ni yn gweddio Dduw y bydde ti'n helpu ni i dy geisio di gyda'n holl nerth ac i ddymuno dy bresenoldeb di ac i fod yn fodlon i sefyll, i fod yn fodlon i golli allan hyd yn oed o Dduw, i fod yn fodlon i ddioddef os mai dyna sydd i fod, gwna ni'r fath bobl sydd yn ffyddlon i ddair ac yn ffyddlon i'r berson. I ni'n gweddio felly o Dduw bydde di yn dod lawr ein plith. Tywat ysbryd arnom. Gad i ni ddysgu ohono ti, i brofi ohono ti. Gad i ni weld y law ar waith yn rymus yn ein plith. I ni yn cyflwyno'n glad i ddofal di ac yn trysthau. Wrth i ni weld ein glad o sil i sil, o wythnos i wythnos, yn pellhau fwy. I ni yn gweddio Dduw am yr eglwys. I ni'n trysthau. Wrth i ni weld yr eglwys yn gwynhau tu hwnt i bob disgrifiad. Ac o Dduw wedi troi cefn arna ti ac yn edrych o Dduw mor debygol iddi ddiflannu'n llwyr oddi ar wyneb y ddeiar. O Dduw tyrd, gweithio yn ein plith. Maddau ni am ein difaterwch ynglyn â'r pethau yma. Ro baich i ni am dy bobl ac am dy ogoniant di. Tyrd, bendithia diogela ni o Dduw i ni yn gofyn i ti i ddod ac i dywys pobl nôl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Felly o Dduw i ni'n cyflwyno yr oedfa yma ar holl ddydd i ddofal di. Ni'n cyflwyno'n hoedfa nos iau. I ni'n gofyn ti faddau ni nawr o Dduw. Mor aml ddim yn disgwyl gweld pobl yn dod mewn i'r oedfa. Ond o Dduw, rho ffydd i ni gredu, rwy ti yn abal i ddod â phobl mewn, i argyhoeddi o bechod, i agor llygaid y deillion. Ond o Dduw, i ni yn gofyn hefyd, nid yn unig i ti ddod â phobl i fewn, ond yn gweddio Dduw am dy bresenoldeb yma. A bydd y bresenoldeb yn real iawn gyda ni, ac y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu. I ni'n cyflwyno y pob oedfa i ddofal di yn ystod y cyfnod yma. Tyr di'n plith, gweithio a diogela ni, bendithio ni nawr, i ni'n gofyn i ti parhau gyda ni nawr. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Ydych ni nawr gan i rhif 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. 197 gen i sefyll i'w chanu. Bydd o'n testyn o'r salmau, yr 20fed salm a'r 7fed adnod. Salm 20, adnod 7. Ymddiried rhai mewn cerbydau a rhai mewn merch, ond na ni agofiwn enw yr arglwydd ein Duw. Nawr yn sicr fydda neb yn dadle fod y dyddiau yn rhai tywyll iawn. Ac i bob cyfeiriad i ni'n edrych i ni'n gweld anghrediniaeth, mae e o'n cwmpas ni, mae'n rhemp, y bydolrwydd materoliaeth, anghrediniaeth, difaterwch, eilyn addoliaeth, mae'r cyfan o'n cwmpas ni. Ble bynnag, os ni yn y strydoedd, yn ein dinasoedd pentrefi, ble bynnag i chi mynd, i ba bynnag wlad yr ewn ni, yn ein teuluoedd ni i ni'n ei weld. Mae'n rhemp yn ein teuluoedd ni hefyd. Mae'n o'n cwmpas ni ym mhobman. Mae'r byd, ond nid yw'n wir i ddweud, yn llawn hyder. I ni'n gweld yr gair yma, mae'n llawn propaganda, yn dydy? Dyna chi ddisgrifiad o'r hyn i ni weld gan y byd yn gweiddi allan ei syniadau. Pan ych chi'n gweld yr fath o partïon gwleidyddol neu adegau yn hanes o wlad a chi'n clywed y propaganda sy'n cael ei pistyllo allan, i chi'n clywed e dro o tro, a chi'n gwybod, chi'n meddwl, sut fod pobl yn credu'r fath gelwydd? Falle rhyw ddarlun rhamantus yn cael ei roi o beth bynnag, adegau rhyfel ac yn y blaen. A rhyw ddarlun o rhywbeth rhamantaidd, ac chi'n gallu gweld yr ifanc yn cael ei denu i wneud ambell i beth a wneud pethau gwahanol. Ac yna, y gwirionedd y mater, y dioddef, a chreulondeb, a thrasiedi a thristwch. Ond anodd perswadio pobl, achos chi'n gallu gweld, maen nhw wedi clywed rhyw elfen o wirionedd efallai, ond y darlun llawn ddim yn cael ei roi. Ond gellir defnyddio'r gair yna ar gyfer y byd. Mae e mor hyderus. Mae'r byd mor sicr ei bod yn iawn. Maen nhw'n honni llwyddiant drwy'r amser. I chi ni weld e, lle bynnag ewch chi unrhyw le o fewn cymdeithas. Ac fe gewch chi'r hyder yma, yr honni fod na
lwyddiant, fod yna bleser, fod yna hapusrwydd sicr yn mynd i ddilyn. Dyna yw hysbysebu. Bron bob hysbyseb. Chi'n gweld, llawn celwydd, mae'r ffordd maen nhw wedi creu y darlun, y llun, y lliwiau, popeth amdano fe, hyd yn oed bwyd. Chi'n gweld, maen nhw'n creu rhyw lun o fwyd i chi. Dwi'n mynd tebyg pan i chi'n mynd i'r gwesti neu'r tŷ bwyta, ond mae'r llun yn edrych mor hyfryd. Ac mae bron bob ysbyseb yr rhywbeth tebyg yn creu rhyw fath o ddarlun perffaith o beth bynnag maen nhw'n trial i wthio. Ond mae'r byd fel o'r amser. Fe gewch chi fe yn yr ysgolion, yn y colegau. Fod nhw'n dweud, pa chi'n tyfu lan, pa chi'n dod i'ch arddegau, pan chi'n barod i adael ysgol, mae eisiau chi brofi, ac mae'r neges yma'n cael ei wthio ar bobl ac yn ei cael ei perswadio bod nhw'n gywir. Fod na hapusrwydd, fod na bleser. Maen nhw mor bendant. Maen nhw mor bendant fod yr hyn sy'n dda yn ddrwg a'r hyn sy'n ddrwg yn dda. O, does dim cwilydd, nag oes, does dim cwilydd yn y peth. I ddweud y gwir, allwch chi ddweud fod cwilydd wedi mynd allan trwy'r ffenest ers sawl blwyddyn. Rhai blynyddoedd yn ôl roedd na fwy o embaras i gael, ac roedd na fwy o gywilydd i gael. Falle 20-30 mlynedd yn ôl efallai. Ond erbyn hyn, does dim cywilydd. Mae popeth yn agored. Mae'n ar fath hyder, mae ar ryw lefel byddwn ni ddim wedi dychmygu. Fel mae'r adnod hon o'r testun y 7fed adnod, mae'r byd yn dyrchafu y cerbydau a'r meirch. Honant fod hynny yw ei dulliau, ei hadnoddau hwy yn llawer gwell na dim byd arall. Bod nhw'n dod â phleser ac yn dod â llwyddiant. Dyna beth mae'r byd yn dweud, fod ei cerbyd nhw beth bynnag yw'r cerbyd, beth bynnag yw'r darlun chi eisiau defnyddio, yn lwyddiant. I ni'n clywed trwy'r amser, dyma'r ffordd i lwyddo, dyma'r ffordd i fod yn hapus, dyma'r ffordd i cael lot o arian, dyma'r ffordd i fod yn iach, dyma'r ffordd i golli pwysau, dyma'r ffordd i fod yn gryfach, dyma'r ffordd i cadw'ch croen yn iach, a mae'n cael ei wthio arnoch chi dro o tro. Maen nhw mor hyderus. Pobl ifanc wrth dyfu fyny yn llyncu'r cyfan, ond ydyn nhw? Dwi'n mynd i sylweddoli mae propaganda yw'r cyfan. Dwi'n mynd i sylweddoli yn. Mae pobl ifanc yn meddwl, mae'n edrych mor dda. Mae'r parti'r chweched. Mae'n edrych mor gyffroes. Fydd pawb yna. Maen nhw'n cael gymaint o hwyl. Dyna'r lle i fod. Os nad ydych chi'n mynd yna, chi'n mynd i golli mas. Fyddwch chi ddim yn boblogaidd. A dyna'r lefel i ni'n sôn amdano. Mae'n dderbyniol, os nad i chi'n neud y peth yma, mae pobl yn edrych arnoch chi fe beth rhyfedd. Ac yn sicr, maen nhw'n llyncu hynny, ond maen nhw'n gweld ffordd yr Efengil, dilyn Crist fel rhywbeth anodd, unig, sydd ddim yn arwain at y busrwydd. Falle bod yna rai sydd yn gwrando wedi llyncu'r cyfan. Yr hyn oll mae'r byd a Satan yn ei dweud. Ac efallai bod nhw'n dyheu am lwyddiant ac am sŵn a miri'r byd. Yn sicr, allwn ni tybio, os oes yna deuluoedd yn gwrando, bydd yr rhai ifanc yn sicr yn y categori hynny. Falle rhywun, dwi ddim yn gweld pwy sy'n gwrando. Ond yn debygol iawn, os oes yna blant yn tyfu fyny ac pobl ifanc, ac yna allwch chi ddweud pobl hŷn hefyd sydd wedi bod trwy'r peth. Wedi llyncu'r cyfan. Ac wedi credu mai dyma yw'r ffordd ac bod ffordd yr Efengil mor hen ffasiwn. Nad yw e'n berthnasol. A'r hyn i chi wedi weld yw cyfyngu ar bleser. Os oes yna rai felly'n gwrando, gai ofyn hyn i chi, ystyriwch cyn camu, ystyriwch y Salm hon am beth sydd yn wir am yr Efengil. Achos mae yna fuddigoliaeth yn y Salm fer hon. Dwi ddim yn un fawr, dwi ddim yn hir. Ond mae'r fath gadernid, mae'r fath fuddigoliaeth yma. O na fyddwch chi'n ystyried yr hyn sydd yn wir am yr Efengil. Achos dyma'r broblem, fe fydd Satan, fe fydd y byd yn dweud wrthych chi fod y fath bleser, mae yna fath oleadau, mae yna fath furi, mae yna fath sŵn, mae yna fath gerddoriaeth, mae yna fath oleadau, mae yna fath anfoesoldeb a phleserau. Mae yna gymaint o bethau'n cael ei bentyrru ar bobl, a mae'n sŵn o mor anhygol, ac bellach mae'r eglwys wedi ymabwysiadu'r un dulliau.
Mae'r eglwys efengylaidd fodern wedi mabwysiadu'r union yr un dulliau'r byd. A mae'r eglwys yn dweud, peidiwch am mynd i'r capeli hynny sydd yn pregethu'r efengil hen ffasiwn. Nid yna'r gwir efengil maen nhw'n dweud. Y gwir efengil yw rhyddid. Fe gewch chi wrando ar be bynnag chi moyn. Fe gewch chi wneud be bynnag chi moyn. Fe gewch chi wisgo fel bynnag ymynwch chi. Sdim rhaid i chi fynd i'r capel ar y sil. Ac os mynd, ewch o dro i dro. Dyna beth mae'r byd efengylaidd yn ei roi. Does dim cyfyngiadau cyn belled bod chi'n dweud bod chi'n credu Iesu Crist. Ydych chi'n mynd i credu propaganda y byd efengylydd? Twyllw hwnna. Fe fydd rheini yn atebol yn rhagwyddoldeb bod wedi arwain myrddiannau o bobl i golledigaeth. A phroffes wag. Yr un mor eog ar byd, mae yna, mae'n cwmpas i'n bobman. Ond dyw e ddim fan hyn yn y salm yma. Dyw e ddim fan hyn. Yn yr salm hon yw'r gwirionedd, a dyma beth chi eisiau cymharu. Am eiliad, os na rhywun sy'n gwrando, sy'n berson ifanc, neu'n hun, falle yn y coleg, falle chydig bach yn hun, ystyriwch beth ych chi'n gwrando, ar beth ych chi'n gwrando. Ydych chi'n mynd i wrando ar gelwydd y byd, a Satan, a'r byd o fewn yr eglwys fodern. Ydych chi'n mynd i gredu'r celwydd yna, neu ydych chi'n mynd i gredu beth mae'r salmydd yn dweud. Achos pan ych chi'n clywed beth sy'n gan yr efengil i'w gynnig, does dim cymhariaeth. Hoffwn ni edrych yn gyntaf yn y salm hon ar ddioddef Crist, yna aberth Crist, ac yna buddugoliaeth Crist. Gwrandewch yr adnod gyntaf. Gwrandawed yr arglwydd arnat y nydd cyfyngder, enw Duw Jacob a theffynno. Chi, efallai, sydd yn ystyried celwydd y byd, ac wedi credu'r twyll, mae diwedd hapus sydd i'r sawl sydd yn dewis y llwybr llydan honno. Dyna beth ych chi'n credu. Ych chi'n credu fod yr holl bleserau, yr holl chwant, yr holl falchder, yr holl ymdrech i gael arian yn arwain at y pistrwydd. Chi sydd yn meddwl hyn, ystyriwch cyn camu'n bellach iddi. Ystyriwch yn gyntaf yr hyn a wnaeth Iesu Grist trostoch chi. Ystyriwch yr hyn a wnaeth yn gadael ei gartref yn y nefoedd. Oes unrhyw beth sydd yn cymharu â hyn? Oes unrhyw beth yn dod yn agos at hyn, fod Iesu Grist wedi gadael y nefoedd a dod i fyd fel hon? Mae hwnna'n ddigon yn ei hun, mae hwnna'n bwnc yn ei hun, i feddwl bod wedi gadael ei gartref i ddod i fyd a byddai'n dioddef. Mae dim ond y dod lawr o'r nefoedd i'r byd yn ddigon yn ei hunan. Mae hwnna'n gam anhygol. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn tu hwnt i'n deall ni. Ei fod e wedi gadael y nefoedd ac wedi cael ei eni am gam anferth, am weithred, i ddod i ganol pechod ein mwyn ni. Bydde sy hynny'n deffro ni, yn cynhyrfu ni, i o leiaf ystyried beth yw'r dewis i chi yn ei wneud. O'r cychwyn, gellir dweud, rhaid mai o gariad oedd iddo fodloni dioddef felly, i golli ei gartref yn y nef, a dod i fyd a fyddai'n ei wrthod. I ddod i fyd lle roedd ei bobl ei hun. Y rhai a dderbyniodd yr addewidion o'i ddyfodiad, yr oedd yn hwy yn barod yn ei wrthod. Yr Iddewon, yr oedd y hyd yn oed y bobl dewisiedig wedi ei wrthod e. Ond roedd e'n gwybod hynny ac fe ddath e. Ac am gyflawniad Eseia 53:3, dyma chi ddisgrifiad o'r hyn i chi yn ei wrthod o'r ddewis celwydd y byd. Dyma'r un sydd wedi dod, dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd y megis yn cuddio yn hwynebau o ddiwrtho, dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Am ddyn, am dristwch, am ddioddef, diystyraf o'r gwir. Yr oedd pob dydd iddo yn ddydd o drallod o ddioddef. Pob dydd o'i fywyd e. Dyma'r un sydd angen i chi ystyried. Rwch y cymhariaeth, y byd a'i gelwydd, sydd yn mynd i adael chi, sydd ddim yn mynd i ofalu amdano chi, sydd ddim yn mynd i gyflawni'r addewidion. Dyma i chi beth i chi'n dewis, y pleserau yma o gymharu ag un sydd wedi gadael y nefoedd a sydd wedi dod i fyd a fyddai yn ei wrthod e, un a fyddai'n dioddef yn ddyddiol o'i enedigaeth e. Dyna chi enedigaeth oedd yn llawn peryglon a thristwch, ac eto roedd yn bodlon, roedd yn barod i ddod i fyd fel hon, i cael ei eni mewn byd
Ar genedigaeth ei hun y pobl allan am ei waed, Herod allan am ei waed. Ac yna ei blentyndod, ei arddegau, roedd e'n gwybod beth oedd i ddod, dychmygwch, fel plentyn. Ac yna, yn ei arddegau, roedd e bob dydd yn gwybod. Roedd e'n deall y cyfan. Roedd pob dydd yn ddyddiau o ddioddef, roedd e'n gwybod, roedd poen, pechod o'i amgylch e. Roedd e'n gweld y pechod yn ei deulu, roedd e'n gweld y pechod o'i gwmpas e yn ei gweithle. Fel sair gyda'i dad, bydd wedi gweld y pechod o'i gymdogion e. Ond roedd e'n gwybod beth oedd o'i flaen e, roedd e'n gwybod y dioddef oedd o'i flaen e. Roedd pob un dydd yn ddioddefaint iddo fe. Roedd e'n oedd e'n gwybod yr hyn oedd yn mynd i ddigwydd. Ac y cariodd ar ei enaid ei hun holl o fideo neu bobl hefyd. Fel un ifanc, yna fel dyn ifanc. Ac yn ogystal, y wybodaeth o'r hyn y byddai yn ei wynebu pan yn dioddef trostynt. Hwna i gyd. Wrth y dyfu'n hun yn ei wynedogaeth, gafodd e drallod yn dod, tristwch, wynebod temtasiwn gan Satan, yr erledigaeth o law y phariseiaid a'r ysgrifenyddion yn ddyddiol, fe wynebodd y tristwch o weld pechod dyn ac y byddai'n talu'r pris am ei camwedd. Yn ddyddiol, wynebau siom, methiannau ac angrediniaeth i ddisgyblion ei hun, mwyn yn anferth, o weld ei ddisgyblion ei ffrindiau, y rhai oedd yn ei ddilyn e, ac yna ni gweld nhw ar siom yn ei methiannau nhw, a'i angrediniaeth nhw. Ac yna pan welodd y farwolaeth ac wrth weld Lazarus, y tristwch, roedd e'n gwybod y cyfan. Ond am wr gyfudus, pan daeth i'r ardd, dyna i chi falle'r pinnacle allech chi ddweud, yr ardd yn arwain at y groes, yn yr ardd, y dioddef. Lyc 22, ac fe mewn ymdrech meddwl a weddiodd yn ddyfalach a'i chwys ef oedd fel defnynnau gwaed yn disgyn ar y ddaear. Dyna pa mor boenus oedd e. Dyna pa mor drienus oedd y dioddef, ond yna'r holl ddigwyddiadau y dioddef, wrth fynd at y groes ac wrth gael ei hoelio ar y groes, ei giro, ei poeri nhw am dristwch, am ddioddef, i glywed yr atgasedd. Y rhai o'i amgylch y milwyr yn gyntaf yn gweiddi pethau ac yn ei ddilorddus ohono, yr offeiriaid yn dweud pob math o bethau, y lladron bob ochr iddo, yn ei ddirmygu fe, yn ei gysau e. Am ddioddef, am erchylltra, ac yna chwanegwch at hynny yr elfen satanaidd oedd o'i gwmpas a'r picellau tanllyd, y presenoldeb dieflig oedd o'i gwmpas. Mae'r darlun yn rhy erchyll yn diwe. Mae yna gyfnodau lle ni'n gallu dweud ni'n ymwybodol o'r frwydr ysbrydol, ac mae yn eich dychryn chi ambell waith, mae hwn yn ddyddiol i ni. Ond onyd ni'n gallu tystio i'r ffaith, ni'n gwybod cyfnodau pan ni'n teimlo bod Satan fel petai e fwy ar waith. A pan chi'n dod i ryw amgylchiadau, falle, chi'n teimlo, mae yna rhywbeth dieflig am y sefyllfa yma. Mae yna rhywbeth tywyll am y sefyllfa yma. A mae'n codi dychryn arnoch chi, mae'n ofnadw, mae'n erchyll. Pan chi'n sylweddoli'r elfen ysbrydol hon o tywyll. A chi'n teimlo fod yna rhyw ymosodiad o'r un drwg ei hun. Mae'n ofnadw, ni wedi gweld cyfnodau dros y degawdau. Pan allan ni ddweud, wel, oedd yna rhywbeth tywyll iawn am hwnna. Ond dychmygwch beth oedd y fel ar y groes. Yr oedd Satan yn meddwl ei fod e wedi llwyddo. Ac mi fydde fe'n sibrwd pob math o bethau, a bydde fe'r erchylltram, yr picellau tanllyd yma'n dod o'r Satan ei hun, ac yn cael ei hyrlio tuag at Crist ar y groes. Ac yna, yr syniadau mae'n cael ei rhoi i'r milwyr o'r offeiriad, yr iddewon, yr phariseiaid, a pob un o'n nhw'n cael beth dylen ni ddweud, ac yn gweiddi pethau at Crist. Ac yna roedd Crist a'i ddwylo pur ar led yn goffod gwynebu'r dioddef yma. Fe nath e ddioddef o'r eiliad gafodd ei eni, fel plentyn, ar holl ffordd tan y groes, ond yna am ddioddef oedd ar y groes. Fel petai hwnna'n ddigon. Ac yna fe nath ei dad, Duw y tad, troi ei gefn ar ei fab. Ac yna fe gosbodd Duw y tad, ei fab fel petai e wedi pechu. Pechodau'r holl o'i blant. Ac fe ddioddefodd Crist, yr hyn sydd yn gyfwerth ac uffern i'w holl bobl.
ac am gyfnod erchyll, am ddioddef. Does dim modd i ni ymgyffred hynny. Does dim modd i ni ddod i ddeall. Dim byd o dod yn agos. Iddo adael ei gartref yn y nefoedd i ddod i fyd fel hon. Mae dod i byd fel hon yn ddigon, ond yna iddo fe ddod ac arwen at yr ardd lle roedd yn chwysu fel bethau defnynnau o waed, ac yna'n cael ei fflangellu a'i giro a chario'i groes, ac yna'n rhoi ei ddwylo pur ar led, ac yna'n gwrando ar o holl erchylltio gan y bobl o'i gwmpas, ac yna'r ben y cyfan, fe ddath yr amser, fe nath i da droi cefn ar ei fab, a cosbi ei fab, hyd tra gwyddoldeb. Trosom ni, na'r gai ofyn hyn. Be sydd gan clwb nos i gymharu â hwnna? Sydd yn rhoi pleser i chi am noson, a ffentost yn y bore, a chanlyniadau erchyll am gyfnod hir. Be sydd gan lwyddiant a swydda a lot o arian i gymharu â hyn? Dyma i chi, dyma beth i chi'n gwrthod, dyna i chi'n gwrando ar propaganda hirt y byd a Satan. I chi'n gwrthod un sydd wedi rhoi ei hun i ni a dioddef felly ni, gwrandawed, grynwch ar yr adnod gyntaf to, gwrandawed yr arglwydd arnat y nydd cyfyngder. Roedd yn ddydd cyfyngder Iesu Grist bob dydd o'i fywyd, ond am ddydd ar y groes. Enw Duw Jacob a ddiffynno. Mae yna obaith yma. Anfoned i ti gymorth o'r cysygyr a nerthed di o Seion. Dyna chi weddi. A meddwl ymlaen at cyfnod y Meseia ar y byd. Ond mae yna rhyw fath o obaith yma. Mae yna amser o ddioddef yn mynd i ddod i ti Crist. Ond fe fydd na fuddugoliaeth. Fe fydd na lwyddiant. Fe fydd y Dduw yn dy wared i. Mae'n glywed, mae wedi clywed y weddi am help. Ac mor erchyll fydd y dioddef, mae yna obaith. Ond nid dylsech chi ystyried y fath gariad tuag atoch chi a pheidio gwrando ar y rwt sydd gan y byd i'w roed. A'r celwydd. Dydwch ni symud ymlaen. Yn ail aber Crist, y drydedd adnod, cofied dy holl offrymau a bydded fodlon i'th boeth offrwm. O chi sydd yn meddwl fod holl furi a goleadau llachar y byd yn cynnig holl atebion bywyd i chi. Ac yn sicr o arwain at lwyddiant, ystyriwch Crist, ystyriwch ei aber, troswch ei offrwm. Nid dyn, cofiwch hyn, nid dyn a laddodd yr Iesu. Fod dyn yn euog o'i wrthod, ac bod dyn yn euog o'r weithred o'i osod ar y groes, mae hwnna'n wir. Ond nid dyn a laddodd yr Iesu. Nid Satan gosododd Crist ar y groes. Mae ei bechod Satan a'r pechod a gyflwynodd Satan i ddyn a ddyheiodd iddo fynd i'r groes. Dyna oedd y cynllun, dyna beth oedd eisiau. Roedd yn dyheu i'r Iesu fynd i'r groes a'i ladd ond nid Satan a roddodd Iesu ar y groes. Mai dyma ei fwriad o cael gwared ar Crist. Rhaid i ni gofio. Fe ddath Iesu Grist i'r byd yma mwyn marw ar y groes. Dyna pam nath adael ei gartref yn y nefoedd. Yr holl bwrpas oedd i fynd i'r groes. Dyna beth yw'r holl Hen Testament yn dweud wrthyn ni. Mae e'n mynd i'r groes. Mae yna trwy ddi draw o'r dechrau i'r diwedd. Fe welwch chi fe'n bob man. Mae'r cynllun oedd. Fe fydd yr Iddewon yma yn mynydd o fynd i'r groes, fe fydd yr Hefeinwyr yn rhan ohono fe fydd Satan wrth i ti cefn i'r peth, ond hon oedd cynllun Duw i roed Iesu Grist ar y groes. Dwna ddim yn lleihau ei ogrwydd dyn am gysau'r Iesu a roed ar y groes. Ond dyma oedd y cynllun i ni gallu deall yn ni ddim yn gallu deall rhagluniaeth fawr y nef, mor hyfedd yw. Dyma'r trefniant. Nid dod i'r byd i roi esiampl i ni am nath yr Iesu, yr oedd yn esiampl perffaith. Ond dod i dalu pris ydoedd. Dod i gymryd y gosb am ein pechodau ni. Rhaid oedd cael aberth.
fel y lladdwyd oen yn yr Hen Testament, fel aber dros bechodau. Dyna ddaeth Iesu Grist i wneud i ni weld eto yn Eseia 53 adnod 7. Fe a orthrymwyd, fe a gystuddiwyd, ac nid agorau ei enau, fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen yr rhai a'i cneifiau, felly nid agorau yntau ei enau. Am eiliad chi sydd yn cynllunio i ddilyn cyngor holl hysbysebion y byd. Am yr holl bleserau gallwch chi fwynhau. Dewch am eiliad at droed y groes. Ond nid dyna beth ddylsen ni fod yn ei wneud. Chi falle bod rhywun yn gwrando a meddwl mynd i brifysgol cyn bo hir ac i chi wedi darllen y prospectus. Ac mae yna dudalennau dwi'n credu o gof sydd yn sôn am y cwrs, yn sôn am y pwllnofio, yn sôn am yr gampfa, sôn am y tîmau chwaraeon. Yna fe gewch chi dudalen falle yn sôn am yr ardal lleol. Fod yna siopau, fod yna clybiau nos, fod yna dyfarnau, fod yna sôn am glybiau, fydd yna sôn am bob math o bethau. Fydd yna luniau o partio, fydd yna luniau o bobl yn hapus. Fydd yna bob math o bethau, fydd yna rhyw ddatganiad o sawl person sy'n cael swydd ar y diwedd, ac mae'n llawn pethau positif. Fydd dim byd negyddol yna, fydd dim byd yn sôn am beth maen nhw fel mewn 20 mlynedd, neu 10 mlynedd, neu 5 mlynedd. Fydd dim byd o'r fath. Fydd yna popeth yn gadarnhaol. Mae'r cyfan yn dweud wrthoch chi, fe gewch chi hwyl fan hyn mas draw. Fe gewch chi brofiadau nathoch chi ddim i ddychmygu. Fe gewch chi arbrofi gyda pob math o bethau. A'r chi falle sy'n gwrando ni, chi sy'n wedi profi'r peth ac yn gweld gwacter y peth. Dewch felly i gymharu, dewch at droed y groes. Ac yno myfyriwch dros yr hyn a wnaeth Crist yn eich lle. A gofynwch, ydych chi wedi cwrdd â unrhyw un sydd yn dod yn agos at hwn? Myfyriwch ar yr hyn a wnaeth Crist eich mwyn chi i ddod fel oen i'r lladdfa. Os ydaeth Iesu Grist yn gwybod ei fod yn mynd fel oen i'r lladdfa, os yda'n dod yn gwybod, ac ni'n gwybod ei fod yn gwybod yr holl atgasedd a'r gwrthryfela fydd yn ei erbyn y casineb ac yna i ladd yn y diwedd, os yda'n gwybod hynny, dyna i chi gariad ei fod yn fodlon dod eich mwyn chi i ddioddau fel hyn? Fel oen i'r lladdfa, nid agorodd ei enau, aeth o'i wirfodd. Dweud y gwir, i'r fan honno carlamodd holl y ddyddiau ei fywyd, roedd wedi gosod ei olwg ar Jerusalem. Roedd wedi gosod ei olwg ar fryn Calfaria. Roedd wedi gosod ei olwg ar y groes. Nid just Jerusalem. Nid dim ond bryn Calfaria. Roedd wedi gosod ei olwg ar y groes ar fryn Calfaria. Dyna oedd amser penodedig. Ac fe ddath i fynd i'r groes ar yr eiliad penodedig a drefnwyd cyn i'r byd cael ei lunio, iddo fod yn offrwm am boeth offrwm. Dyma oedd Fe ddath i rhoi ei hun yn aberth. A na 4 rhodded i ti wrth fodd dy galon a chyflawned dy holl gyngor. Dyna gweddi dros y Meseia. Dyna oedd dymuniad Crist, yr hyn oedd wrth fodd ei galon ef, oedd iachawdwriaeth ei bobl. Yr oedd yn fodlon dioddef, yr holl ddioddefiadau yma ein mwyn ni. Dyma oedd ei eisiau, dyna pam y dath. Dyma pam yr oedd yn ifydd. Chi sydd yn credu propaganda'r byd. O peidiwch cael eich twyllo. Ond nid yw'n atgoffa chi o'r mab a fradlon. Mae'r mab a fradlon, ond nid yw'n ddarlun gwych. Mae'n union beth sydd yn digwydd. Lle mae'r mab yn credu'r celwydd. Ac yn gweld y goleadau draw fyna. Ac yn meddwl fod e mor ddeniadol. Fod na lwyddiant. Fod na boblogrwydd. Fod na bleserau diri. A dyna'r ffordd. Dyna le chi eisiau bod. Os ych chi eisiau popeth fod yn iawn, os ych chi eisiau bod gyda'r criw iawn, os ych chi cael eich derbyn, hewch draw fyna. A dyna yw darlun y mab o fradlon. Ac fe ath yn do, ond fe welodd gwacter y byd, maes o law,
Fe ddioddefodd fe welodd mae troi cefn arno pan yr oedd e'n angen, doedd y byd ddim yr hyn yr oedd yn dweud I fod ac mae hwnna mor wir ond yw e. Felly chi sy'n ystyriwch beth sydd i'w gymharu. Cymharwch yr efengil a Iesu Grist a beth mae'r byd yn ei gynnig. Adnod 5, gorfoleddwn yn dy iachawdwriaeth di, a dyrchafon faner yn enw ein Duw, cyflawned yr arglwydd y holl y dymuniadau am fuddugoliaeth y mae wedi hennill I ni, yn barod, I ni'n gwybod hyn, gafodd hwn I ysgrifennu cyn Iesu Grist dod i'r byd. Roedd yn sicr, roedd y salmydd yn sicr o'r fuddugoliaeth cyn cannoedd o flynyddoedd cyn Iesu Grist dod. Ond I ni'n gwybod I fod wedi llwyddo. Am fuddugoliaeth, gorfoleddwn yn dy iachawdwriaeth di. Ystyriwch yr hyn y mae'r Iesu yn barod wedi hennill ar ein cyfer. Mor sicr oedd y fuddugoliaeth y byddai yn llwyddiannus pan y byddai yn dod. A dyna fi. Roedd y salmydd yn gwybod. Adnod 6, yr awr hon, y gwn, y gwared, yr arglwydd ein einiog. Fe a wrendi arno o nefoedd ei sancteiddrwydd, y nerth iechyd ei ddeheilawef. O, mae yna gydernid, mae yna bŵer. Mae'r byd am rhoi'r darlun, chi'n edrych yn o'n ni fan hyn ac ni'n edrych yn wan, yn dydyn ni? I ni yn edrych yn wan ac ambell waith I ni fel plant i'r arglwydd yn credu'r celwydd. Ni'n credu I ni'n wan, I ni'n neb. Ond I ni yma yn cyhoeddi neges yr holl alluog Dduw. Dyna'r gwahaniaeth. Ac bod ni'n cyfnod lle mae'r eglwys mor wan, ac mae yna gymaint o troi cefn arno ni a gadael I ni gario ymlaen gyda'r gwaith ac I ni'n gwanhau a gwanhau a gwanhau, ond bod yn ymddangos yn wan, dydyn ni ddim yn wan achos mae'r frwydr wedi ennill. Mae mor sicr, a pan fydd yr arglwydd yn penderfynu dweud, dewch mewn I glywed y neges yma, fe ddod I fewn. Fi dim dewis yn nhw. Chi'n gwybod pam? Mae ei ras yn anorchfygol. Dwi ddim yn bosib iddyn nhw I wrthod. Mae mor sicr, ond o'n edrych ymlaen fan hyn at gwaith y Meseia i'r salmydd, cyn y digwyddiad, roedd yn sicr, fe fyddi di'n ennill ar iachawdwriaeth I ni. Fe fydd yr arglwydd y Dduw dy dad yn ateb dy weddiad I. Fe fyddi di yn llwyddo, fe fyddi di yn atgyfodi. Mae'r cyfan yma, mae mor sicr. Mae yna bŵer yma. Fe fydd iachawdwriaeth sicr i'w bobl. O, yn y modd y nerthwyd Crist yn y dasg o farw troson ni. Ac fe lwyddodd yn ei dasg o achub ei bobl, achos fe nath dalu'r pris, ac fe fodlonwyd y tad. Fe nerthwyd I wneud y dasg. Roedd y salmydd yn gwybod hynny. Fe gafodd neges Meseianaidd yma. I ysgrifennu'r Salm Meseianaidd yn edrych ymlaen, ond I ni'n gallu edrych nôl ac fe ddigwyddodd Mae'n sicr, mae wedi llwyddo. Nerthwyd Crist. Ac felly mae hefyd yn gysur I ni yma heddi. Y bydd yn eich gwared chi o'ch pechod, y bydd yn gwrando ar eich cri chi, fe wrandawodd ar cri'r arglwydd, fe wrandawodd ar cri'r salmydd ar ran y Meseia, fe wrandawodd ar cri'r Meseia ar y groes, ac fe fydd yn gwrando ar eich cri chi am achubiaeth. Dyna'r sicrwydd, y bydd yn achub. Pan y dowch ato. Dyma'r sicrwydd sydd trwy'r salm. Mae gyd, chi'n gweld yr lefelau gwahanol yma drwy draw yn y salm. Ond dyma'r cysur I ni. Pan fydd na gri yn dod o'r galon, fe fydd yn eich clywed chi. Ac fe fydd yn eich achub chi. Fedrith dim byd arall ddigwydd. Rhaid iddo achub chi. Mae wedi talu'r pris. Mae wedi addo sawl a ddaw ata fi nes bwrw allan byth. Mae yna fas sicrwydd yma. Yr awr hon, y gwn, y gwared, yr arglwydd ein einiog. Fe awr endi arno o nefoedd ei sancteiddrwydd. Y nerth iechyd ei ddeheilawef. Gallwch chi defnyddio'r adnod na I chi sydd yn ceisio. Wel, yn olaf, yn drydydd, buddugoliaeth Crist. Adnod 7. Ymddiried rhai mewn cerbydau a rhai mewn meirch, ond na ni a gofiwn enw yr arglwydd ein Duw. Holl dwyll yr un drwg, holl dwyll y byd, holl sŵn a miri a phropaganda'r byd, nid oes buddugoliaeth iddynt.
A does dim eisiau fod yn andros o glyfar I weld hynny. Edrychwch ar y byd. Ni'n clywed y byd fwy yn dweud beth sydd yn mynd ymlaen. Dwi wedi clywed y sawl gwaith yn y mis diwethaf. Dwi wedi clywed sawl un yn y byd yn dweud beth sydd yn mynd ymlaen yn ein byd ni. Mae'n mynd o ddrwg I waith. Beth I ni'n gweld? I ni'n gweld trais ar ei gynnydd. I ni'n gweld tlodi ar ei gynnydd. I ni'n gweld casineb ar ei gynnydd. I ni'n gweld salwch ar ei gynnydd. I ni'n gweld rhyfeloedd ar ei gynnydd. I ni'n gweld creulondeb ar ei gynnydd. I ni'n gweld balchder ar ei gynnydd. I ni'n gweld y cyfan. Mae'r cyfan yna. Mae'n bob man. Costau byw yn mynd lan. Pob math o broblemau. Tristwch yn mynd I problemau. A iselder. Pob math o bethau. Mae'r byd yma yn mynd o ddrwg I waith. Ac eto I gyd I chi'n cael pobl yn trial anghofio am y peth a claddu pen yn y tywod. Ond dyna'r byd I chi. Maen nhw wedi bod yn gwthio'r syniad yma. Dewch gyda ni. Mwynhewch beth I ni'n ei gynnig. Ond rwtch o'r cyfan. Achos I ni'n gwybod ar ddiwedd y daith, diwedd ddim yn rhoi hapusrwydd. Mae'n dod â tristwch, mae'n dod â unigrwydd, mae'n dod â ofn, mae'n dod â phoen. Ond beth sy'n gan Crist I gynnig? Mae gan Crist I gynnig I chi bywyd tragweddol a bendydd trar y ddeiar. Dyna beth yw'r efengyl. Mae'r byd yn cynnig falle buddugoliaeth dros dro arwynebol. Falle bod chi wedi mwynhau nos Wener. Falle gewch chi rhyw swydd sy'n dod â lot o arian. Ond maes o law fe welwch chi, mae nid dyna'r gwirionedd. Di arhebion 14 adnod 12, mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrddangau. Ni'n gwybod hwnna'n wir am y cyfan. Diwedd hi yw ffyrddangau, y diwedd, ond I lawer, maen nhw ar y ffordd angau yr holl amser, ond I lawer maen nhw'n dod I sylweddoli hynny lot cyn y diwedd. Maen nhw'n teimlo'r angau lot cyn hynny. Maen nhw'n teimlo'r ofn. Maen nhw'n teimlo'r iselder. Maen nhw'n teimlo'r unigrwydd. Maen nhw'n teimlo y pryder. Maen nhw'n teimlo'r dyheuad am rhywbeth gwell a dwi ddim yn dod. Ac mae'r ffordd angau yw deimlo lot cyn angau I hun. Ond yr hyn I ni'n gwybod yw bod yna ffordd sydd yn ymddangos yn iawn. Ond dwi ddim yn iawn. Ond chi wedi credu'r byd. Chi falle sydd yn gwrando, sydd yn bobl ifanc ac yn meddwl, dwi'n methu aros tam bydd gen I rhyddid I fwynhau'r peth yma. Ystyriwch am funud, beth chi'n neud? Chi'n credu'r holl dwyll yma. Cadernid a golwg o gerbydau a merch. Ond nid yw'n wir, dyma beth mae'r adon dweud. Ond nid yw cerbydau a merch. Yn yr hen testament, mi fydde wedi bod, allech chi ddychmygu'r peth. Y cerbydau milwrol yma. O'r olwynion mawr. A dwi'n credu gyda'r rhai nhw fydde yna rhyw fath o pethau miniog metel yn sticio allan o'r olwynion. Ac wrth i'r olwyn droi, mi fydde'r rhain yn gallu mynd a lladd pobl, dinistrio ceffylau. A mi fydde lle bydden nhw'n eistedd a sefyll gyda amddiffyn o'r holl ffordd o'i hamgylch nhw. A bydde'r chwip I daro'r ceffylau. Bydde'r ceffylau mawr cyhyrog yma rai gorau'r wlad. A maen nhw'n edrych mor bwerus. Maen nhw'n edrych mor dda. Maen nhw'n edrych mor llwyddiannus. A'r milwyr arnyn nhw gyda'r helmedau hyfryd yma, a'r warfwys anhygol yma. A chi'n edrych lan, chi'n dychmygu plentyn bach yn edrych lan. Dyna sut licen I fod. Licen I fod yn filwr fel ar gem cerbyd. Sneb yn mynd I dwtio fi. Fi neb yn gallu dod agos I, mae gen I amddiffyn o'n cwmpas I, mae gen I helmed ar y mhen, mae gen I arfwys o'n cwmpas I, mae gen I gleddef yn fy llaw, chwip i'r ceffyl, ac fe allai garlamu ar hyd y strydoedd, a fi neb yn fy nghyffwrdd I. Chod beth sy'n digwydd I rai fel yna? Fe sylweddol nhw sut maen nhw'n gallu tynnu'r cerbydau yma lawr. Ffeindio nhw ffordd. A mae'r addewid yn yr 8fed adnod. Hwy a gwympasant ac ysyrthiasant. Gall olwyn ddod o ddiar I gerbyd ond nid yw yn wir I ni'n cael hwnna nawr I ni'n gallu gweld I chi gallu cael twll yn eich teiar a mae'r air yn dod mas yn gallu achosi damwain. Ac gyda'r cerbydau yma gall rhyw darn o'r olwyn dod yn rhydd ac yn garo carlamu'n dod bant a bydd y dyn yn cael ei ladd sydd yn gyrru ar hyd y cerbyd yma. Ni gall da yn ddod, gall rhyw bicell tanllyd glanio. A mae'r holl beth yn mynd lan mewn fflamau. Y cerbyd mawr crand yma. A roedd y pobl ifanc yn edrych lan yma. Dyna beth dwi eisiau bod. Ond nid yw fel ni'n gweld nawr. Falle bod nhw'n edrych ar ei ffonau symudol nhw.
yn edrych ar eu cliniadau ron nhw, yn edrych yn yr ysgoliad ac yn gweld ar eu llwyddiannus ac yn gweld eu gwisg nhw a'r colir ar eu gwynebau nhw. Maen nhw wedi bod oriau yn y gampfa, drychwch ar nhw, dyna fel dwi eisiau bod fel nhw, dwi eisiau gweithio er mwyn cael swydd fel nhw, dwi eisiau cael car fel nhw, a pob math o beth, dwi eisiau mynd i'r parti gyda nhw, dwi eisiau cael fy ngweld gyda nhw, ac i chi'n gweld, mae'r byd mor ddeniadol, a chi'n gweld y cyfan, ac yna mae'r olwyn yn dod bant, mae yna rhyw dristwch yn dod ar draws nhw, ac yn dinistrau bywydau nhw. Ac os nad yw'n digwydd yn y flwyddyn gyntaf neu'r ail, fe fydd yn digwydd maes o law, achos ei ffordd i'w diwedd i'w angau. Dyna beth mae'r gair diw. A mae'r gair yma'n dweud adon dweud, hoi a gwympasant ac ysyrthiasant, mae'r ceffyl ei hun yn gallu dal anwyd. Fe all y meirch mawr yma torri pigwr neu coes, neu'r galon stopio. Fe all picell glanio yn ei ystlys ac yn ei taro'r ceffyl mawr cryf yma lawr yn farw ar y llawr. Dim ond un gwaith ffon fach gafodd ei daflu gan blentyn a draws y cae, glanio ar ochr y ceffyl a mae wedi syrthio. Ond ni'n edrych lan i'r meirch yma. Maen nhw mor fawr, maen nhw mor bert, maen nhw mor bwerus. Ond beth mae'r salmydd yn dweud, dyw'r rhain chi ddim yn gallu ymddiried mewn cerbydau na meirch. Ond dyna beth mae'r byd fel. Maen nhw'n gwrando ar yr holl gelwydd yma, ond i chi ddim wedi cymharu nhw a Iesu Grist. Nid yw'n cymryd llawer i dynnu lawr holl addewidion y byd. O mae dyn yn ymddiried yn rhoi ei holl ymdrechion ar gael pethau sydd dros dro. Pethau ni allan sicrhau'r hyn sydd ei hangen. Mor drist yw gweld dyn yn pwyso ar ei nerth ei hun fel cerbyd neu merch. Chi'n gweld rai pobl yn ymdrechu ac yn pwyso ac yn llwyr ddibynnol arnyn nhw eu hunan fel person. Ar ei gweithredoedd da. Maen nhw'n rhoi i elusennau. Maen nhw'n cael eu cydnabod fel person nodedig o fewn cymdeithas. Yn esiampl gwych i'r bobl. Drychwch arna fi, y cerbyd mawr yma. Drychwch pa mor gadarn ydw i. Ond nid yw'n dynion mae yna lawer felly yn does, yn pwyso arnyn nhw eu hunan ar ei gweithredoedd da, ceir rhai yn chwarae gêm ddwbl. Mae'r rhai yn dibynnu ar bethau'r byd, ond hefyd yn credu bod ei gweithredoedd da yn ddigon rhag on bod na ddiw. Dwi'n mynd i trial fod yn berson da, ond dwi hefyd yn pwyso ar bethau'r byd. Yr addewid a geir yma yw y byddant yn cwympo, yn syrthio, yn methu. Nid oes buddugoliaeth iddynt. Yn sicr pan y bydd yr enaid yn camu i dragwyddoldeb, fe welant nad oes buddugoliaeth i'r sawl a ymddiriedol mewn cerbydau a meirch, neu gweithredoedd da hunan. Fe cant gweld hynny. Fydd yn ddigon clir. Yr eiliad cyntaf. Os chi'n gallu defnyddio gair eiliad yn rhagwyddoldeb, dwi'n credu allwch chi'n neud na. Ond y tro y bydd y llygad yn agor. Yn rhagwyddoldeb, y daw yr ymwybyddiaeth, nad yw yn llwyddo, nad yw ei bywydau wedi llwyddo. Ond nid felly yw hanes y sawl ymddiriedant yn Crist. Ond nod 7, ymddiried rhai mewn cerbydau a rhai mewn merch. Ond na ni a gofiwn enw yr arglwydd ein Duw. Cofiwn, hynny yw, hyn oll a wnaeth Iesu Grist trostom. Dyna be fyddwn ni'n cofio. Yr hyn a wnaeth byddwn ni'n gallu dod wrth droed y groes a chofio yr hyn oll a wnaeth Iesu Grist trostom. Fe gofiwn ni'r cyfan. Cofiwn ni weithredoedd yr arglwydd ein Duw. Fe gofiwn ni'r cyfan. Fe welwn ni'r holl ddioddef trosom. Iddo gymryd ein holl gamweddau arno ei hun. Iddo talu'r pris yn llawn am ein hachubiaeth. Dyna be fyddwn ni'n cofio. Os ych chi'n dod o droed y groes, fe welwch chi Crist, a fyddwch chi'n gweld, y mae hwn wedi dioddef trosta fi. Ac ar y groes fe gymerodd fy nghosbi. Ac ar y groes fe roddodd ei gyfiawnder i mi. Mae wedi fy ngorchuddio'n llwyr. Ar y groes fe lifodd ei waed i'm golchi'n llwyr lan. A dod 8, hwy a gwympasant ac ysyrthiasant, ond
na ni a gyfodasom ac a safasom. Dyna'r gwahaniaeth. Chi sy'n gwrando ar propaganda'r byd, chi sy'n gwrando ar dwyll y byd, fe fyddwch chi yn cwympo ac yn syrthio ac yn methu. Dyna be fydd yn digwydd, dyna be sy'n sicr o ddigwydd, dyna be sy'n wedi digwydd dro ar ôl tro. Ond i'r sawl sy'n dod at Crist, na ni a gyfodasom ac a safasom, mae yna fuddugoliaeth sicr, gadarn, bywyd tragwyddol, maddeuant pechodau, heddwch a Duw. Dyna be sydd i'r Cristion. Felly pan bydd eich ffrindiau chi gyd yn mynd i'r parti ar nos Iau neu nos Wener. Ni gwyd i wneud pob math o bethau na ddylsant. Gyfalle bod chi wedi bod ar ben eich hun. Ond y gwahaniaeth yw, fydd yr arglwydd gyda chi. A mae wedi delio â phob bryw. A phob loes, mae wedi maddau pob pechod. Mae wedi'ch gorchuddio chi a'i berffeithrwydd ei hun. A mae wedi dweud, darchafad y lygaid i'r mynyddoedd o'r lle dawd y gymorth. A mae wedi dweud wrth chi, mae yna ddydd yn dod pan fyddai'n sychu pob deigryn i ffwrdd. Mae yna ddydd yn dod pan y geid i fy ngweld wyneb yn wyneb ac fe geid i dreulio tragwyddoldeb am yng nghwmni. Ac mae'n help, yn dweud. Dyna chi gydernid i'r Cristion. Does gan y byd dim byd i gymaru â hyn. Pentos a tristwch a phroblemau ac ofnau a'r bedd. Ond i'r Cristion, dyma i chi wahaniaeth. Na ni a gyfodasom ac a safasom. Adnod 9, achub arglwydd. Grandawed y brenin arnom yn y dydd y llefom. Dyna chi ffordd i orffen. Llwyddodd yr Iesu yn ei dasg o ennill ein iachawdwriaeth. Grandawyd arno ac fe nerthwyd. Ac felly mae ein buddugoliaeth ni hefyd yn sicr ynddo ef. Fe wrandawa ac fe ateba llef ein calon, ac fe fydd yn achub. Dyna'r addewid, achub arglwydd. Gwrandawed y brenin arno, yn y dydd y llefo. O, am i fwy lefen, mae yna ddigon o'r ysymau i lefen. Ond o, bydd yna rhai yn llefen am ei pechod, am troi cefn ar Dduw, ac y bydd edifeirwch, ac y daw llef o galon, cri o'r galon, achub o arglwydd. Ter trig ar hawrthyf, a'r unig ateb fydd sydd, fe fydd yn achub. Fe fydd yn eich codi, fe fydd yn peri chi sefyll yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r addewid. Mae'n gadarn, mae'n sicr, does dim byd i'w cymharu. Chi sy'n yn ystyried y byd, chi sy'n yn ystyried parhau yn y byd, falle bod rwy'n canol oed, yn dal i gredu rhyw ddydd fe ddaw a rhyw fendith a llwyddiant i chi. Ond ych chi'n gwybod go iawn mae celwydd i'r cyfan. Ond o na fyddech chi'n ystyried yr hyn yma'r efengil yn ei chynnig. Ymddiried rhai mewn cerbydau, a rhai mewn merch, ond na ni a gofiwn enw yr arglwydd ein Duw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am ei ddioddef, am ei aberth, ac am y fuddugoliaeth gadarn sicr, tragwyddol sydd ynddo ef. Ter gweithio yn ein plith, bendithio arwain yn eidiau droed y gros, sy'n ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 421, 421, mewn anialwch rwyf yn trigo, temptasiynau ar bob llaw, heddiw tanllid seithau yma, fori tanllid seithau draw. Minnau gorfod aros yno yn y canol rhwng y tân, tyrd fy niw a gwel fy amgylchiad, yn dy allu tyrd ymlaen. 421, gyda sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.